krzyżu zbawienie, krzyżu miłości nauka, kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, nie szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, nie szuka. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z Wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu, kiedy w sposób szczególny zwracamy uwagę na jeden zaklik Jezusa, który mówi do nas: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I dzisiaj sam w Słowie Bożym usłyszymy, że sam poszedł na pustynię, aby 40 dni pościć. Prośmy Boga, aby ten czas był dla nas błogosławiony, aby odmienił nasze serce, jeszcze bardziej nas zjednoczył z Bogiem. A mszę świętą sprawuję ze świętej pamięci Franca i wszystkich zmarłych z jego rodziny, prosząc dla nich radości życia wiecznego. Aby godnie uczestniczyć w tej mszy świętej, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przebłagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy przez doroczne ćwiczenie wielkopostne postępowali w rozumieniu tajemnicy Chrystusa i dzięki Jego łasce prowadzili święte życie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Rodzaju. Tak rzekł Bóg do Noego i do jego synów. Oto ja zawieram przymierze z wami i z waszym potomstwem, które po was będzie. Z wszelką istotą żywą, która jest z wami. Z ptactwem, ze zwierzętami domowymi i polnymi, jakie są przy was. Ze wszystkimi, które wyszły z arki, z wszelkim zwierzęciem na ziemi. Zawieram z wami przymierze tak, iż nigdy już nie zostanie zgładzona żadna istota żywa wodami potopu i już nigdy nie będzie potopu niszczącego ziemię. Po czym Bóg dodał: a to jest znak przymierza,
które ja zawieram z wami i każdą istotą żywą, jaka jest z wami na wieczne czasy. Łuk mój kładę na obłoki, aby był znakiem przymierza między mną i ziemią. A gdy rozciągnie obłoki nad ziemią i gdy ukaże się ten łuk na obłokach, wtedy wspomnę na moje przymierze, które zawarłem z wami i z wszelką istotą żywą, z każdym człowiekiem, i nie będzie już nigdy wód potopu na zniszczenie jakiegokolwiek jestestwa. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Wspomnij na swe miłosierdzie, Panie, na swą miłość, która trwa na wieki. Tylko mnie pamiętaj w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Dobry jest Pan i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najdrożsi, Chrystus raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić. Zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. W nim poszedł nawet ogłosić zbawienie duchom zamkniętym w więzieniu, niegdyś nieposłusznym, gdy zaginął jego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. Teraz również zgodnie z tym wzorem ratuje was ona we chrzcie, nie przez obmycie brudu cielesnego, ale przez zwróconą do Boga prośbę o dobre sumienie, dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. On jest po prawicy Bożej, gdyż poszedł do nieba, gdzie poddani Mu zostali aniołowie i moce i potęgi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. 40 dni przebywał na pustyni, kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Krótkę
dzisiaj Ewangelia, bo zazwyczaj wiemy, że w innych opisywane są wszystkie 3 pokusy, którym był poddawany Jezus, gdy był na pustyni. Ale dzisiaj, kiedy ewangelista Mark do nas mówi przez te słowa, chcę w sposób szczególny zwrócić uwagę nie na te pokusy, bo każdy z nas ma inne, ale przede wszystkim chcę zwrócić uwagę naszą, jak my przeżywamy ten Wielki Post. Pierwsze, o czym mówi dzisiaj nam Ewangelia, to są słowa. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. I na początek chciałbym podkreślić mianowicie to słowo duch. Co to za ten duch? Duch Święty, który mówi do naszych serc i który chce przede wszystkim naszego dobra. I dlatego warto zwrócić uwagę na to, że mianowicie Duch Święty woła do serca każdego z nas na początek tego Wielkiego Posta, żeby też jak Jezus wyszliśmy choć na chwilę z zabieganego świata właśnie na tą pustynię. Duch mówi do serca każdego z nas i chce nas wyprowadzić ze zgiełku tego, który jest wokół nas. Chce wyprowadzić nas z tej mgły, która niekiedy jest przepełniona grzechem. Duch Święty na początek Wielkiego Posta woła, żebyśmy naprawdę zatroszczyli się o nasze życie duchowe. I jak widzimy, Jezus wychodzi na niezwykłe miejsce, na pustynię. Na pustynię, miejsce, można powiedzieć, gdzieś tam można wytrzymać 40 dni, gdzie można po prostu jak wytrwać, kiedy jest wokół piasek, kiedy jest gorąco, gdzie nie ma ani jedzenia, nic po prostu nie ma. Ale ta pustynia dla nas jest dziełem symbolicznym, bo przede wszystkim my też musimy wyjść na taką swoistą pustynię, gdzie nas nie będą, gdzie na naszą uwagę nie będą zwracać inne rzeczy, tylko my zostaniemy z Bogiem i właśnie ten Bóg będzie przemieniał nasze serce. I dzisiaj jakby tak w sposób symboliczny też jakby idzie mowa też o tym Arce Noego, bo też Noe 40 dni ten potop był oczyszczający i ta arka też została jakby swoistym takim lądem wśród tego morza wody. I też Noe jakby znajdował się w jednym miejscu. Nigdzie nie mógł pójść, tylko znajdował się w tej arce. Też był z Bogiem i tylko Jego mógł słuchać, bo nigdzie nie mógł wyjść, bo wszędzie była woda. I dlatego dzisiaj Słowo Boże nas zachęca, abyśmy znaleźli te szczególne miejsce, gdzie możemy spotkać się z Bogiem. Jakoś tak cały czas się układa. Ja też pamiętam, zawsze tam, gdzie po prostu jesteśmy, mamy takie szczególne miejsce modlitwy. Taka szczególna jakaś kapliczka, może stół usłany, gdzie stoi krzyż, jakaś figurka Matki Bożej lub inne, leży różaniec, leży nasz modlitewnik. I to jest właśnie miejsce, gdzie możemy spotkać się z Bogiem, gdzie możemy się uspokoić, gdzie możemy się pomodlić. I mianowicie dobrze, że dbamy i dobrze, że się troszczymy właśnie o takie miejsce. Miejsce pustynne, miejsce moje, gdzie mogę po prostu spotkać się z Bogiem. Też nigdy nie trzeba zapominać i też trzeba przyjść do kościoła, bo to też szczególne miejsce, jakby ta Arka Noego, która po prostu stoi, w której mogę przyjść, spotkać się z Bogiem, nie zważając na to, co jest wokół, nie zważając na świat, który gdzieś biegnie dalej, nie zważając na życie duchowe. I dlatego warto też po prostu przyjść do tego szczególnego miejsca, bo zawsze czeka Jezus, który chce napełnić swoją łaską nasze serce, który chce naszego ratunku, chce naszego oczyszczenia i chce naszego zbawienia. Nawet sam, jak czasami zastanawiam się, jest zawsze taka jakaś pokusa, żeby naprawdę zatrzymać się może w pokoju, odmówić modlitwę, ale zawsze jak gotowo mieszkamy,
to jest, troszkę się przejść, żeby i kaplica jest. I zwróciłem uwagę, że w kaplicy najlepiej się modlić. Bo wtedy zrobiona jest taka atmosfera szczególna. Już nigdzie się nie da zakombinować. Trzeba na kolana stanąć, trzeba po prostu skupić się na tym najważniejszym, kto jest w życiu, na Panu Jezusie. I właśnie zachęcam, żeby właśnie korzystać z tej możliwości, żeby przyjść szczególnie podczas Wielkiego Postu do Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. I aby naprawdę choć 5 minut zrobić dla tego szczególnego czasu, w którym mogę spotkać się z Jezusem. Dzisiaj występuje też w Ewangelii ta symboliczna liczba. 40 dni przebywał na pustyni, kuszony przez szatana. 40 dni, ta liczba, ona po prostu jest wszędzie w Słowie Bożym. 40 dni potopnił ziemię, 40 dni także niektórzy prorocy byli poddawani próbie, jak Izajasz, którzy też właśnie przeżywali ten czas. I dzisiaj widzimy 40 dni też w poście Jezus Chrystus. Dlaczego te 40 dni takie szczególne? Tak zastanawiałem się i w końcu przyszedłem do wniosku, że Bóg wie, dlaczego 40 dni. Może to jest ten właśnie taki czas po prostu odwiedziony, że naprawdę człowiek, kiedy się stara, kiedy po prostu się modli, kiedy stara się zmienić swoje postępowanie właśnie przez te 40 dni, po prostu, można tak powiedzieć, aż w krew przychodzi takie właśnie dobre postanowienia, że później to wypełnią swoje życie. Może właśnie jest te 40 dni, żeby napełnić te wszystkie baterie duchowe, które są potrzebne, aby się zmagać z wszystkimi pokusami, które dla nas szykuje szatan, który po prostu krąży, aby na nas zwieść. Dlatego warto 40 dni naprawdę poświęcić na tą łaskę Bożą, żeby kiedy nawet przyjdzie szatan, kiedy przyjdzie ta pokusa, żeby wiedząc, że jestem z Bogiem, żeby właśnie to wszystko przezwyciężyć. Dalej słyszymy, żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Jezus żył tam wśród zwierząt. I znowu jest analogia do Noego, który był w arce, ale jak wiemy, też tam byli zwierzęci. Tak? Po prostu para z wszystkiego po prostu rodzaju zwierząt. I właśnie ten obraz, który nam pokazuje, to właśnie jest obraz ogrodu Eden. Właśnie to jest obraz tego, co po prostu stracili pierwsi ludzie. Właśnie tam człowiek żył w harmonii z całym światem, z wszystkim stworzeniem, które było obok. I dlatego Jezus Chrystus nam pokazuje, że właśnie te 40 dni oczyszczenia i postu właśnie też chcą wprowadzić w nasze życie taką szczególną harmonię. Harmonię z tym wszystkim, co jest obok mnie, z szacunkiem do wszystkiego stworzenia Bożego. Ale także, jak słyszymy, aniołowie zaś mu usługiwali. Czyli w tych wszystkich naszych pokusach, w tych wszystkich po prostu naszych takich trudach postu, my też nie jesteśmy sami. Są aniołowie, którzy nas podtrzymują, którzy gotowi nam przyjść z pomocą i którzy gotowi nam, jak pięknie napisane, usługiwać. Aniołowie tak zbliżają się, że nam, ludziom, usługują. Jakże ten piękny obraz. Dlatego warto też jeszcze wsłuchać się w te słowa, które mówi Jezus. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Cały czas pytamy, kiedy przyjdzie ta godzina, żeby naprawdę się nawrócił? Inni mówią, ty będę starszy. Nie, niektórzy mówią, od jutra się zacznę nawracać. I tak każdy dzień po prostu to się powtarza. Od jutra i od jutra. Ale Jezus mówi, że czas się wypełnił. Czas nadszedł, abym właśnie zmienił swoje życie. I takim spotkałem się z pięknym przykładem z jednym afrykańskim plemieniem, takim, który po prostu, przenosząc się z jednego miejsca na drugie, u nich była taka tradycja, że oni w ciągu tego przemieszczania się
zatrzymywali się, żeby po prostu nie tylko odpocząć, bo to też było potrzebne, ale jak oni uznawali, oni robili ten przystanek, żeby, bo ciało biegnie do przodu, żeby ich duch dogonił ich. W takim przemieszczaniu się oni zatrzymywali się, żeby duch po prostu mógł dogonić w tym wędrowaniu. I teraz popatrzmy na nasze życie. Cały czas gonimy. Cały czas nasze ciało gdzieś goni i goni i goni. I może naprawdę jest to czas, żeby się zatrzymać. Żeby nasze ciało poczekało na ten duch, który gdzieś może krąży i chce za nami po prostu nadążyć. Niech ten czas Wielkiego Postu naprawdę będzie owocnym i zmieni nasze życie na lepsze. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, wspólnie skąty Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmo Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie pobiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję zgrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Potop grzechu zalewa świat. Chrystus przez swój krzyż chce być arką, która uratowałaby nas od wiecznego zatracenia w niewoli szatana. Prośmy Pana, byśmy nie byli głusi na wołanie Jezusa. Módlmy się za Ojca Świętego, by Jego wezwanie do zachowania ładu moralnego było przez cały świat wprowadzane w życie. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za kapłanów, by ich orędzie wielkopostne, wzywające do poprawy życia, było skuteczniejsze od nawoływania nowego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszą ojczyznę, by nie utonęła w powodzi grzechu. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nasze rodziny, by były arkami ratującymi młodzież przed potopem niemoralności. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny za świętej pamięci Franca i wszystkich zmarłych z jego rodziny, prosząc radości życia wiecznego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, byśmy w czasie Wielkiego Postu modlitwą i pokutą współpracowali z Kościołem nad zbawieniem ludzi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, Ojciec Niebieski posłał Ciebie na świat, byś go ratował od zatonięcia w nieprawości. Wysłuchaj nasze modlitwy i skuteczną łaską pomóż nam wyrwać się z niewoli grzechu i szatana, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. O krwi najdroższa, o krwi odkupienia, na
з неба для нас даний, озрою ласки, оцено збавлення, Ти же повелевший шани. Ты ж Иисусовым келиху замкнента, абысь нашистских житем наповала, абысь для свята крови восставшей света, милосердие выказала. О, крwi najdroższa, przez serce przeczyste, gdzie Twoje źródło miałeś na tej ziemi, cześć Tobie niesie, dzięki wiekuiste, z aniołami ze świętymi. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwała swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, spraw, abyśmy z należytym usposobieniem złożyli Tobie tę ofiarę, którą uroczyście rozpoczynamy zbawiony dla nas okres Wielkiego Postu przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim W górę serca wznosimy je do Pana. dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On poszcząc przez 40 dni na pustyni, własnym przykładem uświęcił okres pokuty. On zniweczył wszystkie podstępy szatana i nauczył nas zwyciężać pokusy do grzechu, abyśmy z czystym sercem obchodzili święta wielkanocne i w końcu doszli do Paschy wieczystej. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, w której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, które za was i za wielu będzie wydane na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia, Panie. Wspominając Boże zbawczą rękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech od nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują w zadaniu Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Kazimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufam, że razem z nimi będziemy się tak wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. To wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokoju. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Ranku Boży, który gładzisz brzegi świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz brzegi świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, oddasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godny, aby przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ach, mój Jezu, jak Ty klęczysz, bo Trójcu zakrwawiony, tam dzień anioł smutku cieszył, skąd był świat pocieszony. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Pójdź, mój Jezu,
pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach, mój Jezu, jakoś srodzę do słucha przywiązany, za tak ciężkie grzechy nasze, okrutnie biczowany. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach, mój Jezu, co za boleść cierpisz ostrej koronie, twarz najświętsza zakrwawiona, głowa wszystka w krwi tonie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Modlimy się o zieleni chlebem z nieba, które ożywia wiarę, rozwija nadzieję i umacnia miłość. Prosimy Cię, Boże, naucz nas pragnąć Jezusa Chrystusa, chleba żywego i prawdziwego, i żyć każdym słowem, które pochodzi z ust Twoich. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Objawy duszpasterskie. 22 lutego, poniedziałek, święta katedry Świętego Piotra Apostola. Кожную пятницу Великого Посту вельми сердечно запрошаємо святую мшу 19 годин, а після на набоженство крижового шляху, яке поведуть суполки нашої парафії. У эту пятницу 26 лютого ружи ружанцовые. 5 сыковика суполка, яка молится за душу чистых терпящих. 12 сыковика дети, 19 сыковика суполка обороны життя, 26 сыковика молодь, 2 красовика мужчини. Кожну неділю після святої мши у 10:30 співаємо пісні жалоби. У наступну неділю, 28 лютого, у нашій парафії розпочнуться великопостні реколекції, які так само будуть тривати з 1 і 2 сыковика. Реколекції поведе отець Юрій Кулай, кармеліт, пробач парафії Божого тіла у Мінську. Подчас реколекції буде можливість скористатися сповіді. Кожен день у нашій каплиці триває адорація Пана Єзуса у найсвятішому сакраменті у інтенції нашої родини. У суботу і неділю від 14 години до 19, інші дні від 14 до 21 години. Звертаємося з великою просьбою записуватися на дежурство понеділок і вівторок. Дякуємо сердечно всім сім'ям, які приймають нас подчас душпастерських візитів. Дякуємо за дарування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці, катехетичної зали і тим, хто дежурив.
Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Помолимся за добрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых добрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага па асобку, апецы Маці Божай Różańcowej. Pod swoją obronę Чекай, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami strasznie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wywadzić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, posredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Michale Arkanioł, Wspomagaj nas w walce, a wszelkich ludzi i zasadzką złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, Boże niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które nas gubę ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. pomódlmy się za naszych bliskich zmarłych w sposób szczególny ze świętej pamięci Franca i wszystkich zmarłych z rodziny. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi I zaczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, Niechże mi się stanie według słowa Twego. zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, Abyśmy się stali godnymi obietnic Panu Chrystusowi. módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz dać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenia Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania, byli doprowadzeni przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. wieczny odpoczynek daj im, Panie, A światłość Jego ista niechaj jej świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty Boże.
Święty, nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie, od nagłej i niespodziewanej śmierci. Zachowaj nas, Panie, my grzeszni, Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Stała Matko boleściwa, obok krzyża Jego żyła, gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn. Duszę jej bolesnie mieści, pełno smutku i boleści.